Good day guys, samahan nyo kami. Punta kami ngayon ng Balingin. May aasikasuhin lang yung ano ko, lere-rin ko. Habang nasa biyahe kami, mag-aaral ulit kami ng verben tsaka ng participes by. Tama ba? Ay ka naman sa ano ko, lere-rin. Hi. May iyain kasi yung lere-rin ko. Sige na guys, tara, samahan nyo ako mag-aaral. Fahren. To drive. Haben oder sein. Sign. Ano yung participes by niya? Ha? Participes by. 66 nach Albstadt Ewing. Paano Nächste past tense? Station. Past tense. Gefahren. Gefahren. O, i-conjugate mo yung ish sa sign plus gefahren. Ich bin Auto fahren. Tama Past ba? tense. Ich bin. Ich Past bin, tense nga eh. ich bin gefahren. Ich bin gefahren. Wala ng auto eh. Pag sa ano? Pwede. Ich bin mit dem Auto gefahren. Fallen. Fahren. To fall. To? To fall. To fall. Haben oder sein. Sign. Sein. Nawala siya. Genau. Nawala siya. Ja. Was ist the participes by von fallen? Ich bin gefahren. Sehr gut. Laufen. Laufen. Haben oder sein. Sign. Participes by Gelaufen. gelaufen. I-conjugate mo yung do. Do. Nächster Halt. Mechelen. Hast du, Wir verabschieden bist uns du, von den du bist Umsteigen, gefahren. Fahrgästen und danken für Laufen, hindi gefahren. Pala. Für Ihre Abschlüsse beachten Sie bitte Du die bist örtlichen gelaufen. Informationen. Ausstieg in Fahrtrichtung rechts. Stehen. Was ist stehen? To stand. To stand. Und dann? Haben oder sein. Tumayo lang naman eh. Haben Sign. oder sein. Signs. Gumalaw. Was ist die participes by? Stehen. Gestehen. Falsch. Gestunden. Mali. Hindi ba gestunden? Gestanden. Gestanden. Magi- I-conjugate mo yung wir Wir. sa sein plus participes by. Wir Wir gefallen. wir ano yung conjugation ng sign sa wir? Tinanong ko yun sa'yo Gestehen kanina. pa rin. Wir, You guys. Ano? wir, Oh. o ano yung ano niya sa sign? Sa sign. Wir. Plural. Hindi. Wir sind Wir sind participes. gestanden. Good. Wir sind gestanden. Next. Rennen. Rennen. Sein oder haben. Sein oder haben. Sign. Matakbo yan. Ano yung participes by niya? Gerennen. Gerennen. I-conjugate mo yung ir plus participes by. Hier. Ir. Ano yung sign niya?
Conjugation ng sign. Ir. Ir, Renard, ay, ano, Ir. ear side, Geren. Geren. Second. Side geren. Guys, nakababa na kami ng train. Tamang maglalakad muna kami. Dito na kami sa Balingin. Ang ganda ng araw dito ngayon, guys. Dito kasi, pag maaraw, naglalabasan yung mga tao. Kung makikita mo, ang daming tao ngayon. Di naman ganun karami, pero naglalabasan sila. Ayan sila, oh. Isa nila yung araw, eh. Kaya nga, diba sa atin sa Pilipinas, ang dami nagsasunbathing ng mga... Ganda kasi ng panahon ngayon, yun, kaya may mga tao kayo makikita. Happy Fiesta, Tenement! Fiesta rin dito, oh. Bukas fiesta dyan. Shoutout sa mga tropang Tenement. Sana mag-enjoy kayo sa tugtugan bukas. So guys, daming kamay, oh. Sa atin, marami rin naman, diba? Pero sa mga sikat yun, ito hindi ko alam, eh. Walang explanation kung ano to, eh. Diba? Hi. Hallo, Wie geht's dir? mir geht's gut und dir? Mir geht es auch gut. Was hast du am Wochenende gemacht? Am Wochenende bin ich in Metzingen gegangen. Hast du irgendwas gekauft? Nein, habe ich nur Mittagessen gegessen Und? und Window Shopping gemacht. Ja, das ist auch aber schön. Und dir? Was Was? machst du? Habe ich? Was machst du am Wochenende? Was habe ich am Wochenende gemacht? Ja. Nochmal Frage. Was machst du? Ist schon in Partizip 2. Ha? Es ist schon in Partizip 2. Was machst du? Du bist in Präsenz. Ah. Was? Was gemacht? Was du gemacht am Past Wochenende? tense, Partizip 2. Was? Was? Du? Warum du? Was gemacht? Ano partner ng gemacht? Haben oder sein? Lagi mo iisipin, haben at sein. Lagi kapag past tense ka. Was? Sein. Gemacht yung ano mo, di ba? Oh. Haben oder sein? Habe. Oh, paano mo siya itatanong? Was? Paano ipapartner mo sa do? Ano Was ipoconjugate mo? machst du? Past tense ka na nga eh. Gemacht. Gemacht plus haben oder sein? Habe. Oh, paano mo itatanong? Do. Oh, conjugate mo yung haben sa do. Du machst. Past tense ka na eh. Was? Was machst du? Bakit ka max present tense yun eh? Nasa past tense ka na, Was diba? gemacht du? Ano ba? Haben oder sein? Haben nga eh. Oh, i-conjugate mo yung haben sa do. Du bist. Haben sa Haben. do. Hast. Oh, Oh. was? Was hast du? Ayun pala yun. Was hast du gemacht?
ambo kinendigima. Oh, basta sa dombo ka nende yung Oh, Ganun. pati na to ba? Nawala na to. Guys, tara, kain tayo. Tapos na ako mag-aral-aralan eh. Dito kami ngayon sa Thai restaurant. Food trip kami ngayon. Ito diba? Tara, food trip tayo. Solid pagkain dito guys. Kunwari magmarunong tayo mag-chopstick. Una, kakararin na natin ito pag sa chopstick, hindi tayo marunong. Okay guys, wala na naman ako ending, kaya dito ko na ulit tatapusin ang aking vlog. Salamat sa suporta nyo guys. Sana na-enjoy nyo yung aking mga pinagagagawa sa buhay. Maraming salamat guys.